Kardom dome atum kadokave rat tame salam bo lapen abangke jongsi me salam pode pini lamarjan abang ta panchem puson to dome atum pini lamarjan abang nangtum jongsi ahokpet alam jongsi chini ingtungduk pode laso a-video hedi nangtum kecheng pen kira nangdun lapen nangtum kecheng pen kira jongsi lang ik thorlo pode labangso video along nangtum kolo abangsi ahok ma kolo abangsi chobai ma nangtum clear dak pen chinipo. Lasi non abangke video abang arji padingde pin pen video le pangchem pon dome atum. Hala ne video along pusitame nangtum comments nangpilo lapen adhok atum abangke nangkarju atum abang do comment laso apor along lapen adhok atum abangke nangkarjulo ahokpet alam kopi mati lapen ahokpet alam abangke chini ong-edetlo nangtum lapen abang sarmar pen sarpimar pon ma lapen Honghari pen Christian kedun pon ma labangke nangtum chini ong-edetlo. Alam abang hadak hedi FB along pen kepost kechengsi di labangso apor hedi hadak pa-clear dak di dak kepost. Ne non abak tangpo nangtum tame lang ik tame labangso apor. Hala pini la Facebook along kepost lason mati di kadokave Karbi Catholic group along kedo akorte ingjir do-an pamati aphan choningrilo, neli Umrangso pen, neli Umrangso parish pen non het jong Honghari pen Christian nangkedunmi ahem asor aphan ketheng chok aher ingtangrak anpinlo mati di. Lapen abangke ke non abangke hospital alongsi si chelang bomlo kechi pone kereng pone pusi hadak FB along abangke laso apor kepost pon mati di lapen labangso kepost along masi di hadak pa-clear dak di dak keto Honghari pen Christian nangkedunmi ahem pu mati di. Alam abang lalo, alam abang mar monit atum hedi Honghari pen Christian kedun tong kethengren ma mate Christian pen Honghari kachedun tong kethengren ma hedi monit atum hedi dak abang hedi pa-clear dak di dak alam abang di rat atum abangke mahu pronglo laso apor abang amat hedi lapen ahokpet alam abangke di ne non kachini abangke di arong arnam ardom pi hurtha pu mati di sop aphan lapen arong amen abangke Longku pu lapen ke Umrangso nat labang PS Umrangso mati di amat Dima Hasao district hedi laso apor abang amat hedi dak hala video along ketheklong abangke hala ne patobili ne video upload do mati di hadak ketheng kechok ret along abangke hala inut asarmar address ake do mati di apra address asem sem nangtum hala ketheng non nangtum ladak line den laso address pen so address abangke sem lo mati di amat hedi labangso apor abang ahokpet alam abangke di la Honghari pen Christian kedun apor abang di labangke ahokpet alam abangke abang amat hala kepost abangsi di pa-clear dak di dak kepost abang laso apor abangke ahokpet alam abangke sarmar pen sarmar aning chedok apor labangke amat hala rat atum nepcheklo amat di labangso mar banghini mar thoma lake thengret apor lake ahokpet alam abangke Christian kedun pen le oli ahokpet alam abangke Honghari kedun pen Honghari pen Christian kedun apor le kethengret kali labang ahokpet alam abang normally atum hedi lapen abang amat hala kepost abangsi di pa-clear dak di dak kepost amat hedi rat atum abang hedi amat kopi mati kopi mati pu bomlo rat atum abang. To lasi don mali atum non abangke nangtum sitame ahokpet alam abangke chinilo mati di Honghari pen Christian kedun botong ketheng ma mate Christian pen Honghari nangchedun botong ketheng ma labangso apor abangke ahok alam ahokpet alam abang chinilo mati di ahokpet alam abang sarmar pen sarmar aning chedok apot pen nangta chinilo mati di. To lasi pini a-video abang ephan si kangtonlo dome atum kadokave aphan domi thakmi next video re aro non itum chetong sinang lasi kardom. Wow, krup khitan lo kardom ma dome atum.